Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama. Io. For moments worth sharing. Yes. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, au Mika Qalobula. Qo Demesi. Au raici Elenoa na curu mai na yakavi qo, vaka e cemuri koya mai vica na koli. Kutukudua, kutukudua. Alo? Kutukudua. E kutukudua? E kutukudua. Ni kutukudua vaqo na yakavi, marama tina, na cava mo ni dau cakava na yakavi sigasiga vaqo? Se rarama toka vakalailai. Exercise. Alright, mai. Exercise. Vakakoya yago. Koya e dua na gaunisala ena rawa ni kauta tani kina o koya na batabata. Exercise vakacava? Exercise, dua tu mada na kena cici tuba. Io. Yavalata tu na igomu, cakava tu so na cakacaka. Ke sega, dua na ka vinaka qo. Io. Na aerobics. Aerobics. Aerobics i tuba se aerobics i loma? A na muri aerobics i tuba. Okay, a na muri aerobics i tuba. Na aerobics i na neighbors. Io, io. Aerobics tu ga loma ni vale. On taka na TV. Io. Set taka na, lorota na ka ni YouTube. Lelevu ra vakaitavi tu kina. Io. Lelevu ra dau veivakavuvuli tu kina. On tu. So tu danisi. Au se bera vakadua ni aerobics. Ia, na katakata. O, ko na exercise. Ko na exercise. Rogoca qo, rogoca qo, qo na radini ovisa, me ra vakamacalataka na Zumba vata kei na aerobics. Mai, vakamacala, vakamacala. Exercise vinaka o koya. Right. Keitou na gauna keitou netball tu kina o yau. Ia. Io. Yabaki vica qo? Qo na yabaki 19. 19 years old. Io, 19 years old. Timi ni vei? O yau se tekivu mai secondary school. Ai. Se tekivu mai secondary school, o cabe na tertiary. Io, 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 Cabe na tertiary, au dau tale. Baleta ni o rai, o curu mai na katuba ya, mai, dredre mai, o buno mai, o vaqo, marama tau e cici mai na sova i ke. Vakadua. E? Sega, au sega ni cici mai. Io. Io. Au taubale tu mai stroll, e, stroll tu ga mai. Io. Na kena sagai tu ka meda vakaukaua yago. Dina sara, dina sara. Au vinaka vakalevu, au vinaka vakalevu, mo tau. Au raici iko tiko qo sa lutu, vaka me dua na lutu ni dua na macawa qo e totolo sobu. Baleta au sa aerobics qo na ya, au sa wase tu na kemudrau. Oh, right, right. Danisi, ya na draki. E, ka ni danisi. Io, ka ni, na sega ni danisi, na ka ni aerobics. Okay. Io. On taka, ya na exercise vinaka duadua. Don't worry. Ni yavala tu. E cava qori, vaka mo ni roso tu, mo ni qai aerobics tu, se cava? Teritaka na duru? Sega ni caka na roso, sega ni caka na, iko danisi. Ligamu? Iko dau danisi. Ai. Iko dau tiko vakacava? Sega, baleta au se bera niu kila na aerobics, au se bera tu ni kila. Au sarava na video ni Back to Front. Na me cava qori na aerobics? E qori e dua na qase sunuka ko tiko. Wara, Marika. Vakanuinui vinaka tale ni vakabula tale ena yakavi vinaka nikua, vei kemuni sa tu mai. Keitou sa veitalanoataka sara tiko na veika eso dau vakayacori ena draki batabata, baleta ni sa yacovi tu mai na kena gauna. Io. Sa balavu, sa na veivuke oti tiko na gauna ni batabata, but sa qai batabata tiko mai na draki, e? Io. Totoka nomu jacket. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tale, vakabula tu yani vei turaga Tovata, o Pita Tawake, ena loloma vinaka. Io, nona tu qo mai sikavi, mai sikavi na vanua. Gole mai Igiladi. Io. Igiladi. Ni bula saka turaga Tawake. Io. Ko na bau tadu tale mai ko na soqo ni. O na bose ni yasana Kalawa. Io. Right. Matuku. Turaga ni Matuku. Waimoroi wai. Qori o keitou vata. Oi. Io, o ratou mai Matuku na o keitou vata sara ga mai. Right. Waimoroi. Io. O ratou kevaka mo raici ratou na turaga ni Matuku, o ratou turaga balo toka o ratou. Oi, o koya na balo tiko vei keitou. Ni na turaga ni Lau. Ira damudamu, levu vei ira era damudamu. Io, o ratou na turaga ni Matuku, o ratou balo tiko, o ratou na turaga ni Waimoroi, o ratou a cara sara ina koro. O ratou na turaga ni Matuku qori, turaga na, vakabula tiko yani vei turaga Kai, na vakalevu sara na sema voli mai, totoka na jacket. Niusiladi vata kei Laione, 2017. Mai. Kena jacket qori. A sa dina. Io, io. Dua. Na Laione sara ga sa coba tu qori na jacket. Marama tau, vaka ga au raica yaloyalo tiko tu ni o dukana, e? Ko. Kevaka eda na veisisivi, o Viti e matataki keda na Olympic, na veisisivi kana qo. Ni donu na. E cava? Mo matataki keda. Ni kena jacket vinaka tiko. Io, totoka. Tukuna mai vaqo. Au vakavinavinaka vakalevu, vakavinavinaka sara ga vakalevu. Damudamu laisani. Io. Damudamu laisani na. Qori mo dara, dua na iyaloyalo o biuta na Viti. Damu Elenoa. Io, damu na Viti FM Facebook page. Vanua ra tu kina na bule. Bule, bule, bule. Ni na semata ko na yalewa, a? Ko na tabaki ko tena na qase. Io, baki na qase ya 65. Io. Io, sa rauta me berabera na nona vuki. Io. Na video ya tabaka mai na CBS News, e. Io. Na moni biuta na page ni Viti FM. Right. E camuti koya na bulu levu ya. Io. Na cava ni bulu vaka oya? Na Bayern se cava. O koya sa raici koya mada ga ni veitaba tiko mai. Na Baini. Na Baini. Qai sa, vaka sa quru, e? Koya sa quru sara ga sa. Sa cudru. Vaka ga na osi ni dua, dua, io, veinukunuku. Oti sa qai cici yani. Io, iko marama tau ni toka vei iko na jacket qori, ni iko na mamada. Io. Iko na. Ni na netball, e senta ni nodratou matatimi. Iko na rawarawa na nomu cemataka na bulu. Vakadua. Io. Io. Qai na. Iko jacket tu. O qase ya, o koya e dua ni yaga, o koya e dua na bulu. Io. O iko mo na qai saga mo na cemataka e dua na bulu. Io. Mo qai dua ni na ikarua ni bulu. Right. Wow. A rawa ga ni A vakasigalevu na noa, Laurai. A vakasigalevu na noa. Vakanuinui vinaka tale na yakavi vinaka nikua, draki batabata. ga tiko. Io. Vaka ni raici keitou tiko mai vei kemuni na sarasara tiko. Keitou veisulukataka tiko ena yakavi vinaka nikua. Maroroi tiko na bula, io, na bula e dua ga. Right. Na draki qo rawa tale ga ni kauta mai na tauvimate. Kevaka eda na mani vakaweleweletaki keda ena noda maroroya na noda bula. Da qarauni keda vinaka na marama kina. Baleta o keda ni sega ni cegu na cakacaka, da yadra vakamataka. Ena vuku ni kila na tarawai, na masimasi, na tarawai, na masimasi, na mataka lailai, na vakasaqa. Keimami yadra vakamataka. Hai, o keimami, na neimami tavi ena loma ni dua na siga. Na tarawai yalava. Na masimasi, na vakasaqa, ena sava tiko na nikana. Na ka kece vaya keimami na tara tiko, e batabata. Right. Koya gona vei keda na marama tina, bibi na noda qarauni keda. Sa na mutu na tarawai, na nomu, na tarawai. Na tarawai vaqori vei keitou me na koro vakamatara kuka. Oi. Tara na qara ni kuka, tiko loma na wai ni wai. Io. Koya dua vaka na tu matela ga vei ira na marama na batabata. Io, na bata, ko kece ga qori. Io. Ko kece ga qori, keimami au tatauna keimami tiko, keimami tiko. Sa, o macala, io, no, vaka ma sa beri keimami tiko na turaga tabu. Sega, o keimami, keimami na vakamataka na toka ti. Right. Qai vakasamataki ira tu mai na koro. Na turaga tabu tale ga e toka ti. E sega. Ni so na marama tina qo ra Facebook vakabalavu tiko na bogi ra moce tiko, turaga tabu me vakatoka ti. Sega ni wale tu. Sega ni ko beri keimami tiko na turaga tabu. Sega ni wale tu ga na ni bogi. O keimami toka ti na turaga. Se vei? Io. Ya? E cava? Sega ni gauna keimami toka ti tu, ni wawale tu na marama mai na bogi. Io, gole tu na vuli sere, balavu na vuli sere. Io. Ka ni sokosoko. Gole na bogi, o tukuni tu na mataka lailai, na yadra vakamataka lailai o keimami, vakataki na gone. Na nomu yadra na mataka lailai, na vakatautaki tu na ka o cakava mai na bogi. Io. Vinaka. Vinaka. Ni na yadra bera mai, o na yadra bera, o tatala e toka ti, au dau cata tiko au. Io. Au dau vaduiduitaki tiko na turaga tabu, vata kei kemuni na marama, vaka mo ni sa suraki ko cata tiko na kemuni na marama. Io. Sa vaka o via liuliu tu na matavuvale. Kevaka niu marama, io, kemudrau turaga, au na vakavinavinakataki ira mada ga. Baleta levu na gauna kemudrau dau. Iko vaka mo self promote tiko. Au dau vakavinavinakataki ira na marama. Itavi bibi keimami qarava na marama. Io, na itavi cava so? Tolerate kemuni tu, dau vagusi ulu vei keimami. Ka kece vaya. Io. Ni sega ni dau communicate me veivavinaka. Keimami vakamusi ulu tu vei kemuni. Vakamusi ulu, vakamusi yalo. Kevaka e sega ni. Io, ni moce. Ni se bula rai na vakamusi yalo. E, ko na. Ni keimami moce. Ni sega ni gone vakago ni moce muri keimami. Io. Io. Sa vaka sa guilty, e sega ni guilty. Io. E sega ni guilty. Io. Sa via lori qo. Nona self promote vinaka tiko qo. Io, vaqo, vaqo, vei kemuni na turaga tama. Ena vuku ni. Au sa qai tell mutu mada ga na marama, drau sa tiko. Io, na draki batabata. Io. Maroroi keimami vinaka na tina. Maroroi kemuni mai vei cei? Vei kemuni. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Crackers, Moments of Sense. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Right. Crackers for moments worth sharing. Au na suka tale tiko na ka tukuna tiko ga, ni qarauni kemuni na marama vei keirau na turaga, se vei keimami na turaga, vei keda na turaga, da maroroi vinaka na marama. Vinaka. Me ra bulabula vinaka tiko, io, na marama, me ra bula balavu. Io, dina. Me ra bula balavu, me ra kua ni yali koso. Me ra, ni ra qaravi keda tiko vakavinaka. Io. Kei vuravura. Io. Ena gauna taucoko sara ga. E vinaka vei iko me liwa ta se liwa iko? Vinaka vei au me liwa ta. Sega, vinaka me liwa na. Ha? Vinaka me liwa na. E, a cei? Baleta cava, baleta cava ga nona sui taro, baleta cava. Na cava, na cava, o iko mada, na cava me liu kina o ta? Na cava ka na veivatalai tiko vei iko? Baleta na loloma vakatina e duatani. Right. O keimami ni sa liwa kemuni, keimami na dau tu ga, keimami sa tale ga. O cei e kaya, e so mada ga qo era bera ga ni yaco na vakabogi va, sa takoso tale e dua. Vakamacala tiko ai. Io, vakamacala, vakamacala, vakamacala. Keimami sega ni rawa tale me keimami na tawani. Io. Keimami sa dei ga mai na vosa ni yalayala. Right. Me yacova na mate, sa vakacegu ya, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na tama, sa gole yani ya, sa qai tu ira na gone. Keimami sa na qarava yani na itavi. Kena ibalebale ko wish tale ko itavi ni tata, au sa na qarava tale ga, au sa na lomani iratou na gone, direct-taki iratou na lewe ni vuvale. Me ratou na dei tiko na vuvale ta, vata kei na. Na gera na nomu veiqaravi, na gera. Gera vakacava? Na gera. Ena yali tiko e dua. Keimami na marama, keimami E sega ni gadreva e dua tale me keimami rawa ni tu ga vakai keimami. Io. Na ka e didi kina o keda. Right. Turaga, ena sega ni rawa ni can't live without woman. Io. Keimami na marama rawa. Na rauta. Na cava, o cava tukuna kina ni o rawa, baleta na rauta, na rauta. Kemuni ciciri keimami tiko mai, kemuni ciciri keimami tiko mai. Kemuni sega ni tube tabua yani, kemuni tube tabua mai vei keimami. Na tube tabua ga i muri, na tube tabua ga i muri. Io. Na tabua ko sega ni laurai. E? Na tabua ko sega ni laurai. Io. E, koya qo. O kemuni qori, caka mai qori, o kemuni. E? Io, mai, o cei mai liu? Raica na kena vakadinadina qo. Mai. Sivita na siga sa oti na kena itaba sa cakava tiko me AI. Io, me kena AI, me rairai gone tale. Ko na AI. O cei e cakava na AI me vakavuturu, me dress tu me vakacuracuru. E curu mai, e tiki ga ni ukutakuta. E sega. E, matamu tu ga. E, au brighten taka, au brighten taka ni taba. Appreciate God's creation. E sega. E sega tu na God's creation, au brighten taka ni taba, na background, na ka kece vaya. Io, e cava iko taka tiko? E sega, na background e dark. Io. Baleta ni taba makawa. Alright. Okay, okay, James. Eda sa oti na moni vosa adi. Awa. Sa, eda sa mataka. Na ka lekaleka e gadreva me balavu. Okay, rogoca qo. Na ka kece lekaleka vei koya, koya. Mo balavu. Rogoca qo, rogoca qo. E sega ni marama, qai vakacava e so na marama se voto, se bera tu mada ga ni madu na sega ni kau ena ibulubulu. Right. Sa ra vakawati tale. Yeah. Ni ko cavuta iko ni kemuni sa na sega tale ni qaravi. Io, keimami sa, keimami na sega, keimami na rawa, keimami. Ne, keimami qaravi ira na. Iko me vata iko na noqu sere, na noqu dukiduki, momo na noqu jina. Ia sa tamata da qai raica vakamalua, e? Na cava na vaka, na sega ni via vakawati tale se tomana tale vei kemuni. Au sa vakamacalataka ya. Kemuni na vakawati tale. Io, na vakawati. Ena vinaka kina na vakawati, baleta ni tiko levu na itavi, baleta. Right. Keda kila na siga eda sucu kina. Dina. Na siga eda mate kina, eda sega ni kila, vakaevei ke vakabalavutaka na Kalou na noda bula. Io, right. Drau marautaka tale tu vata kei dua, baleta na yalayala e yacova ga na mate. Dina. Rawa ni toro tale na, rawa ni veivovo, rawa ni drau tu mara. Sa yalayala me yaco na mate noa. Na vakawati tale, na vakawati tale, dua tale na yalayala. A dua tale na mate. Baleta dua na ka qo, keimami sa vakawati. O koya sa yalayala, sa yalayala na ivevi. E sa yalayala. E sa yalayala. Keimami sa sereki kina ya. A? Keimami sa, e, sa vesuki. Keimami, io, dua na bula vesuki, dua na bula vakawati. E vesuki vaka. Io, veibiu. Ua. Sega, io. Itukutuku, sa qai rogoca. E murimuritaki ni tukutuku, vai dua na lewe vakawati, tukuna ni bula ni vakawati. Baleta ni voraki. Baleta ni dua e tiko e lawai iko, e? Io. Ena, e so na ka e dau cakava tu na gone yalewa, sa sega ni cakava na gone vakawati. Sa dua na soqo caka mai na koro. Io. E qai kerea ni vakavina mudou ta. Io. Sa vaka, sa best taka. Baleta sa vakawati. Io, e dua na gone sa lewa, na gone keimami sa na. O cei a gadreva na vakawati? Na luvada. O cei a gadreva na vakawati? E, me tarogi iko. Io, qori. E? Rogoca, rogoca. Baleta ni sa category ni mai vakaososa, vaka e dua na vakawati. E so na turaga era marautaka mai na nona true colors, na nona era sa vakawati kina. Sa ra suka rawa kina, io. Rogoca na wa, rogoca. Na noda bula tamata, it's a stage, e? Io. Cauravou, gone. Right. Qase, io. Cauravou, gone yalewa, qase. Io, io. Iko sa, ni sa yaco mai na gone ni vakawati. Io. Me da vakawati. Io. Iko sa tu na gone ni vakawati. O qai regret-taka na vakawati. O qai vinaka tu. Oi. E sega, e sega. Sega na regret. Io. Au tukuna tiko ya. Na gauna ni sa dau leqa kina na turaga, ni sa liu yani. Io. E dua tale na gaunisala vaka me keimami rawa ni gade ina koro, sa galala neimami veitosoyaki. Right. I liu, ni tiko kemuni, e tiko neimami responsibility me baleti kemuni. Donu na. Keimami na qaravi kemuni tiko, na veika ni tukuna keimami na rogoca. Vakaiuki. Na ni sa yali kina, e sa keimami tu duadua tale tu, keimami sa galala tale tu. Bese. Lako ke na soqo ke, sureti mai na soqo qo, lako na soqo qo. Right. Me baleti iratou na gone. Right. Travel the world. Ka kece ya. Na gauna tu kei na tata, na veika kece ya sega ni caka. Tata. Ya. Mo cakava rawa na nomu gone, gone yalewa na travel the world. Ena sega ni rawa. Ena sega ni rawa. Vata koya na se dodonu me travel toka. Sa mop tiko. A raica? Hook-taki. A raica? Na gauna mada ga sa hook-taki tiko. Ia Deme, i Deme, tamai. Kevaka ko sa mani, sa liwa, sa liwa na. Io. Sa mani, sa tu duadua, iko sa na qai vakawati tale. Na yabaki ni bula cava vei ira na marama, na digitaka e dua tale. Me dua ga volekati o toka. Me lako curuma tale ga na bula ya. Me keirau via toka. Au vakabauta ni na mai marautaka sara o koya na bula, au tale ga na marautaka. Cava ke sa yabaki 80? O iko. Yabaki 80, au 92. 92 me waga. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, e ka ni siga Lotulevu nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, Snack Crackers for Moments Worth Sharing. Rawa ni rawa tiko loma ni basi, na yakavi vinaka nikua, marautaki tiko na kena suka tiko na cakacaka ena yakavi vinaka edaidai. O rogoca nikua na siga ni sucu ni kelera. Io. Mai. Siga ni sucu ni lela, oti ga qo, sa gole ni vale, me keitou qai marautaka vaka vei tamani. Right. Na kena cabeti mai na ikawalu ni yabaki ni nona bula. Isa. Marautaka levu o koya, baleta ni o koya via, koya dau gone malua tu ga. Isa. Happy birthday, Kabani. Cabeti mai na nona yabaki ni bula. Vakanuinui vinaka tu yani, luvequ. Ke bale keirau na sureti keirau. Io. Nikua na matani. Tolu vodo na kena MC na siga ni sucu. Io. Mo veisureti. Sa buno mai. Io, na buno mai na levu ni cakacaka tiko. Io, se na vei tiko na tolu. Io. Warai kemudrau tiko na Dredre Ga Mo Cegu, sa na veitomani. Patapata tiko na draki, tou wacake tiko. Na kakua ni veidredrevaki ya. Na kakua ni veidredrevaki. Na vakasama tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakasama tiko na yabaki 90. Baleta ni sa bula rawa tiko. Ei, tou tiko na song. Right. Ni kena lai marautaki na siga ni kelera, na yakavi vinaka. Levu na marautaka nikua na. Au taro, sa qai waqa na livaliva. Au waqa makawa. Oi, so, na nomu dese boko me keirau kua ni lako. Sega. Ei. Oi, ni vinaka tiko, na yakavi vinaka nikua, levu na marautaka na nodra siga ni sucu. Ena yakavi vinaka edaidai. Mo ni macawa toka ga qo, na mani macawa soso vei ira na mani vuli. Ai, qito. Qito, ena Southern Zone, na veiqito eso, na vakayacori kina. Marist Brothers High School, va na nona timi. Lasika cake ena ivatavata ni semi final. Au na macawa sa oti au tiko mai Nukuvuto, sega ni macala na macawa qo na nomudou veilesi, veiliutaki. De na rairai na gole sobu tale na voli kei Tailevu ena kena laki qaravi na Eastern Zone semi final. Dua na qito bibi na vakayacori kina ena under 18. Tiko toka mai kina na Jabeni. Na yabaki sa oti, io, na ivatavata ni under 18, na mata ni semi final, na sota kina o Saint John's College Cawani. Io. Vata kei na mata timi ni Davuilevu. Kuvu na qele malai na co. Davuilevu vakacaca tiko. Wananavu. O koya e vakadrukai iratou kece tiko na ilala ya, na nodratou round robin tiko mai. Sa dina. Mai na yasayasa mai na tokalau, e. Io. Io. Tiko Makarasakasaka. Io, mataqali ni o koya ni vuli oti. O ratou laveta tale ga na jeans. Io. Mai Lalini. Mai Nasau. Na ikarua ni semi final. O RKS kei QVS. Qo sa vaka ga na final qo. Na rau na valataka tale tiko ga rau na bilo rau dau valataka na veiyabaki. Oya ena Lutu Bula Trophy. Ena macawa sara ga qo na vakayacori tiko na rara ni koronivuli mai na Dawasamu Secondary School. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara itubutubu dau ni veisusu, ni da na gole yani vakalevu se na rara cava era qito kina na luveda, meda laki tokoni ira ena vuku ni nodra qito ena macawa oqo. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara gone, ni vakaitavi tiko, ni vakaukauwa. Vakatale kina na macawa oqo, nikua, mai cava kina na nodra qito na luveda primary school. Right, sa wananavu. Nikua, ena vuku ni sotasota vaka primary na soka, na soka. Da raica ni vuka sara ga vei ira na luveda, era malele sara tiko ena qito na soka. Right. Eda vakavinavinaka kina, eda tokoni ira tiko. Baleta qo, o koya na qito sau levu duadua. Au dau qito soka ena primary. Ena noda vuravura. Primary qito soka. Striker. Au mawi, matai se tekivu mai se ling, left ling, e? Left ling, na ling, ko na wing liu, ling muri. Rau tiko na sana, tiko na left ling, right ling. Ling, ling. Ling, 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 ko kalele. E sa ni matau, right ling, left ling. Na ling, ko na nona job ko me dau viritaka na polo. Right. Au dau qito ling na ni se tekivu cake mai. Na gauna sa veve matua mai noqu qito soka. Au sa lai yacova sara na kalasi walu, au sa lai striker. Sa dina. Dua sara ga na noqu score vua na neitou sota, o ya se Lodoni Primary School mai Wailuku kei Tailevu, e. Io. Keitou final vata kei na koronivuli na Krishna Janardhan. Qo mai Deepwater. Dua sara ga noqu score kea au strike ni qito vinaka. Io. Dau voli na noda cava qo, dau biu vata na shin pad. Io. Vata ga kina na boot. E tiko na boot ni soka, tiko na boot ni rugby. Qo sa na boot kece sa rivakataki. E liu, tiko na boot ni soka. Striker. Ke ko vadinata mai na gauna ya, e? Oh! Sa rauta mada me cegu levu tiko, e? Io, na cegu levu sa bau. Na size tu qo size vinaka mo kipa, e? Ni o balavu vinaka. Balavu vinaka, na size ni ka lade va na polo ka va ya. Na ke vasa mata ke a vadinata mai na gauna. Oh, sega, o sa dua na Brazil. Brazil. Niu sa lesu i Brazil, e? Kevaka me tiko. Vosa Brazil, o? Ha? Beleza, obrigado, quanto custa? Ni vanua ni Ronaldinho, me Porto Alegre. O koya e buli dua na kena statue. Right. Vaka i Ratu Sukuna. Io. Ko tu na Ratu Sukuna Park. E buli dua na kena statue, e se bula tu mada ga. Io. Na, me baleta na nodratou a qaqa ena yabaki ya, io. Gole kina na 2009. A dua mai na World Cup beka ni muri a qaqa kina Brazil. Io. E mani buli dua na kena statue. Au sa lesu tale mai Viti. Au sa lesu tale mai na statue ya. Na Porto Alegre. Au lesu tale mai Viti ko na World Cup tarava. Ni oti na 2010 dua tale na World Cup. Ko na World Cup ya ni lusi kina Brazil. Ko na statue vata ya ko qai kama. Oi. Io, qara vakama era na lewe ni vanua mai kea. Vaka me ra sega ni dua vata kina. Sega ni dua vata, vaka me ra sega na, talitaka. Sega ni talitaka na, kena macala. Na lusi, na lusi. Na druka, e sa qito tiko na Ronaldinho ya. Na druka na matatimi ni Brazil. Io, sega, karua ni statue ya, io. Io, karua ni statue. Mata ni koro sara ka me curu yani Takoinuku. Io, vakadua. Io, vatu vaqo ni namu, io. Vatu vaqo ti dela, dela ka vaqo dela vonivutu. Me qai tukuna e vaqo, kele qai. Kelere, kelere. Io. Io. I Viti o raica ni dua sa leqa, io, e qai caka nodra statue, e. Io. E raica mada ga se bula tu ga. Right. Kaukauwa ni nodra talitaka, ra marautaka. Fan. Fan tai koya. E dua na nona statue e biu na, e dua na city. Right. City mai Brasilia, Porto Alegre. Io. Biu kina na nona statue. Mai Peru. Mai. Ra veitalanoa sara kina vakalevu na vu ni qito ni FIFA World Cup. Dina mada ga ni mai lusi na matimi ni Norway. Levu ira na dau vakamuri a Haaland. Qori. Ko ratou a naba dua ko na ka. Ulubuki. Ulubuki. Right, right, right. Levu na dau vakamuri koya. Tukuni ni 400 e laurai dua na vakadidike kei na nodra lesu mai na veivalenibula, e laurai dua na stats. Io. Ni 500 vakacaca na gone era sucu. Io. Era vakayaca vua na cauravou qo. Mai Norway. Mai Norway. Sa dina. Mai Peru. Na cauravou ni Norway qo. Io. Haaland. Erling Haaland, e tukuni ni mai na 500 vakacaca ya, e 91 era vakayagataka na imatai kei na ikarua ni yacana. Yacana ruarua sara ga. Yacana ruarua. Sa dina. Mai na 500 vakacaca, e 400 vakacaca, era vakayagataka ga na yacana ikarua. So na imatai ni yacana. Right. Vei ira gone era sucu. Mai na nodra dau fentaka na cauravou qo. Na nona qitoqito, e na. Io. Sa dina. Mai na vanua levu o Peru. E, yawa sara ga. Yawa sara ga. Yawa. Me dua na, keda mada ga, keda na yaca, e vakatoka yaca talevu, e? Io. Tamana. E mai kerei. Kerei, e, kerei. Ko qo ra fan sara ga, ko qo ni fan ya. Io, ya sa, e ambu yawa sara ga ya. E dua na dauqito. O na ni tale ga qo vakatoka yaca. Sa qai tekivu sara ga mai, sa qai tekivu sara ga mai na qito, ko na qito na wrestling. Au na vakabula tiko vei Den, kevaka e vakarorogo tiko mai o Den, mai Den Bola. Den Bola na draiva. Bula vinaka mai turaga tau, vei Den. Na gauna sa on mai kina, qai on tu mai ko na wrestling. On tu o John Cena, o Batista, o Rey Mysterio, Triple H, ko na. Io. The Rock. O cei ko na mata, ko na dau cici vedre ko na mata? Io, Collapse. Sega. Undertaker, sa dina. Io, Undertaker. Oti sa on mai vaqo. On sara tu ga dua na cauravou ya o Den mai vei keitou. 6, 619. 619. O, 619. 619, Rey Mysterio. Io, Rey Mysterio. Dua ya, Triple H. Sa dina. Io. E na nona kaukauwa na nodra dau fentaka, na qai vakasamataka qori na fan mai vanua tani. Right. Keda mada ga sa qai tubu cake mai. Io. Volai tu noda singlet. Lako mai Pentel pen. Io. Rider. Rider. Right. Serevi. Io, na kotikoti mada ga, e? Vakadua. Lomu. Io. Right. Yawa sara ga. Rider cut, qori na Rider cut, ko na ka balavu me cici mai vaqo. Yawa sara. Manu ni ka. Isa. Io, kemuni na Messi. Mi Messi, io, Argentina. Io, ka mai Argentina sara ga, o qo tu ga mai Viti. O. Qo ra mai debut o koya. O, right. O koya se tiko mai na koro. Io. O koya dau taleitaka na qito soka. O koya e qai biu ga na yacana baleti Messi. Io. O koya dau tani na yaca na de, dau tani ga, dau tani ga na Messi. Vaka me tomani ga, rau biu ga. On tu ga kila ka ni qito soka, lako tu ga na qito. O na de, o Mesa. O Mesa qo ra. O vaqo, o Mesa qo ra dau vakata. O vaqo, i kana dada ka vaka, ka vinaka nikua, na vakavinavinaka levu, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Na makita tale na Vakaraubuka ni mataka, o Mika Qalo. Eleven in the morning. Ei, qo Dennis. Ni vakacegu vinaka.